Tomasín yera un trasgu mui especial. Nun yera un trasgu de pueblu, non. Él siempre viviera na ciudá. Escondíase peles cases de munchos vecinos, nos edificios y nes guardilles, y comía de lo qu'atopaba per un sitiu y per otru. Amás, a la escontra de los otros trasgos, a Tomasín siempre-y prestaba ayudar a la xente. Nun se dexaba ver y, cuando toos durmíen pola nueche, aprovechaba pa facer llabores de la casa. Prestába-y ayudar, por exemplu, a los güelos y güeles mui mayores que vivíen solos y malpenes yeren a llimpiar y recoyer les coses de casa. Cuando despertaben pola mañana, máxicamente, atopábenlo too fecho. Lo que más-y prestaba a Tomasín yeren les cases onde había gatos. Como tolos trasgos de ciudá, llevábase perbién con estos animales. Yeren los amigos perfeutos pa durmir nes nueches fríes del iviernu.